يا سبحان الذي في السماء عرشه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبع بملته إلى يوم البعث والنشور. في النار سلطانه سبحان. أيها المشايخ، أيها الأعزاء، أيها المستمعون، أحييكم بتحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منه ولا ملجأ إلا إليه في الدنيا والآخرة. سبحان الله سبحان الله. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يوردوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. مبدي السرمو نقرو أننا كرمو أنا نسرينو أنا دون بغا من كلوبي وكا كالاندينا ني واتينا ني أكا كالاندي كاي ني أكا كاسيتي فلانا ي مبادو على كان بن سباما على كا أنسوترا على كا لما كنيندي أمبلا جليما سرمو كما مي أمبلو بي كان يفو ودي رسول عليه الصلاة والسلام أنا كاتي فلانا بي رسول كاتاروكي amina kana kuma kira ka histoire dole kan aka histoire akan ka masira akan ka liminiya di mama akan ka alanya sira di mama kada ka ala kira de ci amma kana ambo flila kambla kenekan kambla norokan kambla sira clinican ala kira de kira sabi ka ni bela jele lase amma an ka tuwako ka kakmo lame ka liminiya nyini aye ala man bena sahaba uma. magan kaw ni maga kuntigiw ni maga mabaw dugu dabar baw o farla ɲɔgɔn kan ka taga Shami jamana kan masakɛ dɔ tun bɛ Shami jamana kan o b'a fɔ o ma ko Hubayb. Hubayb ale de tun ye Shami masa ye, Shami masakɛba. magan kaw taala Hubaybu fɛ Hubaybu ko dɔ le bɛ ka anw kamana gan an ka jamana kɔnɔna na an ye den dɔ lamɔ ka ji d'a ma ka dumuni d'a ma anw yɛrɛ de a lamɔ a y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen kɛ an ka dugukolo kan an ka jamana kɔnɔ yan nɔ nka kuma dɔ le bɛ a da a ko ale ye ala ka ciden de ye ko ala de ye ale ci ka na aw ma anw bɛ ka jo min ninnu sɔn k'an ka Hubal to yen k'an ka jo baba ninnu bɛɛ lajɛlen to yen k'an ka tugu ale ka ala kɔ an ka tugu tigi kelen kɔ hamina ko min bɛ anw na hamina ko min bɛ ne la o ti e la hamina ko min bɛ e la o tɛ ne la est-ce que ala kelen bɛ se ka anw bɛɛ lajɛlen ka hami jara wa k'anw bɛɛ ka ala kelen bato o bɛ se ka kɛ cogo di. Hubaybu an nana e fɛ i ka an dɛmɛ nin ko in kan i ka hakili ɲɛnama d'an ma nin ko in kan a ko bɛ se ka nɔgɔya anw bolo cogo min na. Hubaybu ko aw sera aw ka so aw sera aw ka so min min fɔ aw ɲɛnɛ a ye taa fɔ Muhamadu ɲɛnɛ. Subhanallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ala kira segala dɛ, ala kira segala ne badenw ala kira sɛgɛ kɛ a ye dimi sɔminɛ li ummatihi a ka mantonw de ye halla alayhi al-khushunat wal-lubanat was-samardat wal-jifaf lana subhanallah.
Hubeibu akoma ay ta fo alakira ɲinɛ ko a ka na n'a bana ka na a ye mɔgɔw bila o ka karabalana ne fɛ yan nɔ n'a ma sɔn ka na a y'a karabalana a kɛra sirili le ye wa walima a kɛra yɛrɛ bugɔli fo ka hakili wuli ka bɔ yen a y'a sama ka na di ne ma yan ni fanga ye magankaw nisɔndiyala Abu Jahali yɛrɛ kɔntana فرعون أمة النبي عليه الصلاة والسلام سبحان الله رسول عليه الصلاة والسلام أبو جهل سرادومين كراكو متى فرعون أمتي نكم منتون كفرعون أسلبي هو أبو جهل فلك أتوريا من دانا تشيدنكا الله أكبر الله أكبر وتلا كتاكم أن يفوى رسولي ونصر خديجة عليه بكراكم خديجة بك كاشي koni ala kira tala ante ni yetuni ni yesira mine obi fa sirala ni yesira mine ma obi na toreya sugu bela jen la sima ni sraina ne be ka sran yikande me ka sran yikan ala ka chidi subhanallah kitabu min be ko iktabir ma'lumatak o kitabu to kono ko garde ko damandaman ne kume ka ala kira garde nga ala yo bela jen labla o ka bwa ka chidon ko aya juman dila ko gen ka bo chidon ko wallahu yasimuka minan nas o aya jiglen ko fe rasul ko garde ko nunu bela jelema aya sembo ne ka garde ko yala ala jon benine ala ben sutra subhanallah ni ala ye mogo min sutra ka joy ka garde ko yakoro dan fen shite du ko lo kokan min metoro ya la sima ananga masaw ka garde ko ya shite kele subhanallah ne faw ne baw وكلم كوفي رسول عليه الصلاة والسلام أي سرطة ودون كو أباك سيركي باكو أي رفول مسو باكو أباك سيركي أني رسول ولو بك تاما كرا فول مسو بلي بلي ألي بي على كراكو دون مردوكو كو أمبا خديجة كو ألي دي رسول دين بلا جلين سرفو إبراهيم كلم بي أمبا بلي بلي ale tugulendo rasul ko o be katami shami jamana kan ko shami masaya wole ala ala se kanye ala fande an wuli kabo ankan fa kharaja rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu abu bakr as-siddiq rajal anhu wa khadijata yabkiyani yaqulani nakhafu alayka min satwati hadha al-kafir subhanallah aw mitrana ikraka kafrichen aka juguya kama aka na toreya dola sima walma aka karba o islam no tagala kata se Hubeibu feyno Hubeibu ye ala kira wole sallallahu alayhi wa sallam akwala kirama edo kuye chidin wa rasul ko rasul kama sallallahu alayhi wa sallam madha turid ebe munfe فقال حبيبك أريد أن تغيب الشمس ويخرج القمر وينزل إلى الأرض سبحان الله نبي مين في على تيرون تيرنتي أبلا جلنا نكابكو دولي نبي مين في أنفلت لي بولا سانسان أفوت ليني كوت ليكا كوسري أبويرو كورولا أبويرو من ليكا تونكا بوي سوكاكو نشوكورا كالو كابو كانا نيكالو نانا كالو بنا كانا دنيا كونو kalo bena chifla kana sife ekira yere krefe ni kalo chirafla kreme du kat leke buru do infe kreme du do infe kalo be klaka bo kat leke kanfe kalo bena naranyona ko kalo tato kalo bi kanto ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah no kala nebe daila وكلت منه رسول عليه الصلاة والسلام على كلام منك أيها جيدا على كان ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب سبحان الله على كلام جيدا على كان nga ala bina boda di ama ay tele janka ala wele
ala ko mala ka chidi ne idan ele dina korota manunu sanfɛ Hubaybu ye kuma min fɔ Hubaybu ko o kɔfɛ amaban fɛn dɔ bɛ ne yɛrɛ Hubaybu kɔnɔ mɔgɔ si t'a dɔn fo ne yɛrɛ Hubaybu kelen o bɛ n dusukun na i bɛ tila k'o ɲɛfɔ n ɲɛnɛ والله هو الله العزيز الحكيم ذو القوة المتين إنه على كل شيء قدير ala bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na ala kira y'a tɛgɛ jan min kɛ kira y'a tɛgɛ jan ka ala wele kuma lasuran buru ma rasuli i ma bɔ mɔgɔ la k'i jɔ k'a tɛgɛ su tile la ko tile e bɔra yɔrɔ min na taa i bɔ yɔrɔ kɔrɔ la tile bɔlen ba a bɛ nafa min exemple ta midi su midi tile ka kala wagati min rasuli ala dari ko tile ka taga tile ka tunu tile bɛ ka kɔsegi tile bɛ ka kɔsegi tile bɛ ka kɔsegi tile taara fo ka taa dibi bɛɛ i n'a fɔ ni fitiri waati sera an bɛ kɛ cogo min yanni dɔɔni kalo bɛ ka bɔ kalo bɛ ka bɔ kalo bɛ ka bɔ kalo nana bɔ k'a ɲɛ jɛya i n'a fɔ kalo tile 14 su subhanallah o kɛla min kɛ rasulu ko kalo ma kalo min ma ni ala ka diɲɛ ye na ko maaw jɔlen tora o ɲɛ b'a la kalo bɛ ka na vitesse la kalo nana ka gɛrɛ kana se fo jamaw kɛrɛfɛ o don yɔrɔ bɛɛ kɛra yeri hali ni ka misɛnni bɛnna o don i b'a ta duguma mɔgɔ t'a yira i la o kɛra ten min kɛ kalo cila fila rasuli kalo ɲamara kalo nana ci fila kalo cila fila min kɛ kalo kelen donna kira ka dileki boro da in fɛ dɔ fana donna dɔ wɛrɛ fana fɛ dileki boro da fila fɛ kalo nana ɲɔgɔn kunbɛn kira ka dileki kana ka bɔ kalo nana nara ɲɔgɔn na kalo kɔsegitɔ kalo ko di ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka la rasulullah kalo nana kɔsegi ka kɔsegi a nɔnkɔrɔ la kalo bɔla yɔrɔ min na kalo nana kɔsegi o ɲɛ b'a la kalo bɛ ka tunu kalo bɛ ka tunu kalo bɛ ka tunu kalo nana tunu fo ka ban tile bɛ ka bɔ tile bɛ ka bɔ dugusɛ bɛ ka kɛ cogo min na dugusɛ nana gbɛ tile bɛ ka bɔ tile nana a jɔyɔrɔ kɔrɔ la subhanallah baden alsiramaw an ka siran ala ɲɛ ka ninnu kabako ninnu filɛ k'an hakili jagabɔ n'a ye rasul alayhi salatu wasalam ni kelen kɔfɛ o ɲɛ b'a la kɛnɛ bɛ ka bɔ tile nana ka na fo ka na tile bɔ a tun bɛ cogo min na ka tile kalaya a cogoya kɔrɔ la rasul yi ko minnu ka Hubaybu filɛ a ko Hubaybu den dɔ bɛ e bolo so kɔnɔ ye sen tɛ den na bolo t'a la a tɛ kuma nka taa i ka so kɔnɔ i bɛna taa sɔrɔ ala ye den fan bɛɛ lajɛlen dafa ka d'a ma Hubaybu ye yɔrɔ bɛɛ bila ka girin k'a ka so magbɛ yanni Hubaybu ka se so kɔnɔ a denmuso min sen t'a kɔrɔ min tun ye namara ye min tun ye kunatɔ ye min tun ye dagbana ye min tun ye ɲafiyɛntɔ ye ala subahana wataala ye a yɔrɔ bɛɛ dafa ka d'a ma ale bolila ka Hubaybu kunbɛn sira la subhanallah a ye Hubaybu kunbɛn min kɛ Hubaybu kama mun de e yɔrɔ bɛɛ dafa ka d'i ma tan nɔ mun de kɛla a ko ne fa ne dalen to la cɛ dɔ nana ne ma suko la ko ni ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ko ni m'o fɔ k'a bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔsegi n ma n y'o fɔ min kɛ n fa i nana n sɔrɔ o de la a ye yɔrɔ bɛɛ kɔsegi n ma subhanallah o kɛra ten min kɛ فوقع حبيب ساجدا لله وشاكرا لنعمة الإيمان وازداد يقينا ثم حمل حبيب بن مالك
على 5 جمال ذهبا وفضة سبحان الله وقماشا وأرسلها مع عبيده إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكلامه عبيب سانو أني وربه أيو بلا نيومه بلبل سبات نيومه بلبل دورو كولا كا كومني كو بلا كتا موفي كو كتا دي على كلامه ما كونو أبو جهل ومن يهد الله أيها المشايخ فلا مضل له ومن يضلل أيها المشايخ فلا هادي له أبو سفيان أبو جهل وكافر يلا وبنا ننما باينا نكبكو باينا كسبايا ديني كايا نقولتي نبادون معجزة النبي كيف يكون سحرا على كراكا كبكو وبسرا كسبايا يتودي مبادون أيب نيوم دورو كو فاسانوني وربلا كو كتا دي رسول ما